Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d un plat yeɛni bnin mliḥ mliḥ, s lbaṭaṭa. Voilà. Tanemmirt les abonnés jdiden i d-ikecmen ɣur-i. Donc, sɛiɣ daki kilu warṭel n lbaṭaṭa, ad t-gezmem akkaki des rondelles. Des rondelles tizuranin, parce que c'est un, akkaki, iwakken ur fettint ara. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt, yiwen cube de bouillon Jumbo, ad xedmeɣ deg uxxam. Yakk ṭumaṭic concentré. Wigi yakk deg uxxam i ten-xedmeɣ. Ad wen-serseɣ le lien, les vidéos-nsen, ddaw la vidéo, parce que aṭas i d-ikeččmen ijdiden ur neẓri ara. Donc, ad wen-serseɣ le lien-nsen, ad teẓrem amek ara ten-txedmem. Il faut éviter le conserve. Beɛdet les conserves, yakk les cubes de bouillon, yakk i la yettnuzun, qwan deg-sen les produits chimiques, qwan deg-sen, ils sont cancérigènes. Voilà. De préférence, xedmemt a tulawin, surtout tulawin i la yettheggin akka i Remḍan, i la yettheggin. Même aseggas kamel, mačči ala Remḍan. Tiki yakk, ilaq ad tettheggimt à l'avance, akkaki les cubes de bouillon yaki, ṭumaṭic concentré, nekk ur tt-id-ttaɣeɣ, ça fait des années yaki. Nekk ay tt-ixeddmen deg uxxam. Donc, voilà, ad teḥwiǧemt daɣen snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic moyen, yakk snat ifelfel azegzaw, snat ifelfel azeggaɣ. Waki ma yella ur tesɛimt ara, ma ulac uɣilif. Tusma tzemremt ad tuqmemt kan ifelfel azegzaw. Voilà, fhemtin. Ad ten-tebḍum yakk akkaki en petits dés. Teḥwiǧem 100 grammes à 150 uzemmur. Ad tsersemt daɣen deg waman. Aman-agi ur ilaq ara ad t-tessewwemt, iwakken ad tesseksem lemleḥ. Lbenna-s akk ad tṛuḥ deg waman-nni, ma tessewwayemt. Donc, ad tbeddlemt aman tlata, rebɛa iberdan, xemsa iberdan. Ad s-iruḥ lemleḥ-nni, tukksa ad as-tekksemt s waman. Ma teǧǧemt azal un quart d'heure deg waman, ad tbeddlemt 10 minutes. Donc, ad tekksemt aman-nni, ad tbeddlemt wiyaḍ. Ad qqimen daɣen 10 minutes. Voilà, bac ad s-iruḥ lemleḥ n zzayed-nni i yesɛa. Parce que tettuqim lemleḥ, bien sûr, bac ur ixeṣṣer ara. Bac ur ixeṣṣer ara uzemmur. Donc, ad teḥwiǧem daki snat n tḥebbuyin n lebṣel. Ad tebḍumt akkaki. Ccɣel n tsekčuka. Ad ternumt tlata n tfednin n ticcert. Tameqqunt, nnefṣ n tmeqqunt, plutôt, lmeɛdnus. Daki laqaqer, ad teḥwiǧemt ifelfel azeggaɣ, teddmemt yiwet n tejɣelt aki n dessert. Voilà, taki. Ma d wiki, nnefṣ n tejɣelt-nni n lqahwa. Ifelfel aberkan, kemmun, gingembre, yakk d curcuma, d ifelfel aberkan, yakk d lemleḥ. Voilà. D aya kan teḥwiǧemt, les épices. Teddmem daki rebɛa tjeɣlin n zzit. Tesmirem lebṣel akken yeqli. Ma yesli wakkaki lebṣel, ad s-d-rnuɣ ifelfel, ṭumaṭic. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Ad ǧǧeɣ daɣen lxeḍra-yaki daɣen ad teqli ula d nettat, ad tisliw, ad tessekcem tiwwit. Ad d-rnuɣ ɣer daki lɛqaqer akked lemleḥ. Voilà. Ad d-rnuɣ tijɣelt-nni n ṭumaṭic concentrée akked yiwet n cube de bouillon. Voilà. Bnin mliḥ, mliḥ le cube de bouillon-yaki kan ad txedmem. Les abonnés-yaki ijdiden-inu, ɛerḍet-t, ur tneddmem ara. Ṭumaṭic-agi daɣen, kif kif. Lhan mliḥ i la santé. Ad s-d-rnuɣ tura azemmur. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ ma yekfu. Ad yebkan deg-s akka cwiṭ. Tura mi teqli yakk, isufar-agi qlin irkul, mi kcamen wa deg wa, ad ddmeɣ lbaṭaṭa-nni ad tt-ḍeggreɣ. Ilaq ad teǧǧem lbaṭaṭa ad tt-ikcem mliḥ mliḥ les épices-agi. Isufar-agi ad qlin akka cwiṭ lbaṭaṭa. Mbeɛd ad as-smireɣ azal qrib nnefṣ litre n waman, neɣ même pas. Parce que lbaṭaṭa teshel i tiwwit. Atan sseḥmaɣ-ten-id. U daɣen yella win yettḥibbin la sauce. Ad s-izegger cwiṭ n waman. D ayagi. Ad tt-ǧǧeɣ tura teww. Voilà. Atan tura yewwa, yewwa lbaṭaṭa. Voilà. Ad s-d-rnuɣ kan cwiṭaḥ leḥcic. Atan tura yewwa. Ɛemmreɣ-d aḥric. Ssarameɣ ad kent-teɛreḍ, ad kent-teɛǧeb la vidéo. Partagit-tt. Uqemt-iyi, ǧǧet-iyi les commentaires. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Voilà. Bninet mliḥ. Teshel i uheggi. Ur tessutur ara aṭas les ingrédients ɣlayen. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.